Vous avez entendu dire que les chats ont 7 vies, qu'ils tombent toujours de leurs pieds, qu'ils sont perfides, qu'ils portent malheur, qu'ils sont froids, et peut-être qu'au fond de vous, même sans l'admettre, vous nourrissez encore l'un de ces mythes en vous. Et si je vous disais que beaucoup de ces comportements que vous interprétez comme de l'indifférence ou du mystère sont en fait des signes clairs que vous avez appris à ignorer à cause de vieilles croyances, transmises de génération en génération? Aujourd'hui, nous partons pour un voyage différent, un voyage de déconstruction. Car plus on apprend à connaître un chat, plus on se rend compte que presque tout ce que les gens disent à son sujet est faux. Certains mythes semblent inoffensifs, comme l'idée que le lait est bon pour la santé. D'autres, en revanche, cachent des risques. Et certains véhiculent des préjugés si profonds qu'ils ont façonné la façon dont nous traitons ces créatures depuis des siècles. Dans cette vidéo, vous découvrirez les mythes sur les chats auxquels vous pouvez encore croire et pourquoi il est temps d'abandonner chacun d'entre eux. Préparez-vous à voir les chats d'un œil nouveau. Et peut-être, pour la première fois, ils vous regarderont en retour. Mais attention à ce que vous y verrez. Le silence n'est pas toujours synonyme d'absence. Et tous les mythes ne meurent pas quand on cesse d'y croire. Pendant longtemps, les chats ont vécu en marge de notre compréhension. Contrairement aux chiens façonnés pour plaire, domestiqués jusqu'au dernier geste, les chats ont toujours semblé abriter quelque chose qui échappe à notre contrôle. Et c'est précisément cette liberté qui nous dérange. C'est pourquoi, au fil des siècles, nous avons créé des histoires, des explications faciles pour des comportements que nous ne pouvons pas interpréter. Nous qualifions de trahison ce qui était de la survie. Nous appelons froideur ce qui était silence. Nous avons appelé malchance ce qui ne se pliait tout simplement pas à notre volonté. Ces mythes ne sont pas le fruit du hasard. Ils plongent leurs racines dans d'anciennes superstitions, dans des religions qui utilisaient les chats comme symbole de l'interdit, dans des cultures qui voyaient dans le regard félin un miroir de l'inconnu. Mais le plus dangereux de ces mythes est celui qui passe inaperçu. C'est le mythe qui vit dans notre routine, dans la façon dont nous nous nourrissons, la façon dont nous ignorons certains signaux, dans la façon dont nous réduisons un chat à une caricature de lui-même. C'est pourquoi les prochaines minutes ne sont pas seulement consacrées aux curiosités, elles parlent de vous, de ce que vous avez hérité sans vous en rendre compte, et de ce que votre chat essaie de vous montrer malgré tout. Respirez profondément, parce qu'ensuite les mythes commencent à tomber. Et chacun d'entre eux ouvre une fenêtre sur quelque chose que vous n'avez peut-être jamais vu auparavant. Mythe 1, les chats noirs portent malheur. Avez-vous déjà croisé un chat noir la nuit et ressenti un frisson? Ce sentiment n'est malheureusement pas le vôtre. Il s'agit d'un héritage. Au Moyen-Âge, à l'époque des feux de joie et des peurs inventées, ils étaient associés aux sorcières, à la sorcellerie et à l'inconnu. Mais dans des contrées lointaines comme le Japon ou l'Écosse, ces mêmes chats sont considérés comme des gardiens de la chance. La malchance, si elle existe, réside dans la méconnaissance de la vérité. C'est la raison d'être de cette vidéo. Pour dissiper les voiles, un par un. Mythe 2, les chats n'aiment pas comme les chiens. Ils ne sautent pas sur vos genoux en criant. Ils ne remuent pas la queue. Ils ne supplient pas. Mais si vous avez déjà senti un chat s'approcher de vous en silence, s'allonger à côté de vous sans rien demander, vous fixer dans les yeux pendant de longues secondes, alors vous avez déjà été aimé par l'un d'entre eux. L'amour félin est un rituel. C'est un petit geste qui a un poids ancestral. Et si vous êtes arrivé jusqu'ici, c'est peut-être que vous êtes prêt à le voir. Mythe 3, les chats tombent toujours sur leurs pattes. Cette idée a déjà coûté des chutes, des fractures et des vies. Oui, ils ont des réflexes admirables,
Mais ce n'est pas de la magie. C'est de la biologie. Et elle a des limites. Si l'espace est trop petit, ils ne peuvent pas tourner. S'il est trop haut, leur corps ne peut pas le supporter. Les chats ne sont pas immortels. Mais ils cachent si bien leur douleur qu'on l'oublie. Au fait, si vous avez apprécié la vidéo jusqu'à présent et que vous avez l'impression de voir les chats d'un autre œil, n'hésitez pas à vous abonner. Cela permet de diffuser des vérités qui ont été étouffées par la superstition pendant des siècles. Et dites-moi, dans les commentaires, auquel de ces mythes avez-vous cru jusqu'à présent? Maintenant respirez, car les mythes suivants frappent la vie de tous les jours avec une force inattendue. Mythe 4. Les chats n'ont pas besoin de vétérinaire. Ils ne se plaignent pas. Ils ne pleurent pas de douleur. Ils se cachent et, quand on s'en rend compte, il est parfois trop tard. Les chats ont besoin d'examens, de vaccins, de prévention. S'occuper d'un chat, c'est pas seulement le nourrir. C'est apprendre à voir l'invisible et agir avant que le silence ne devienne absence. Mythe 5. La nourriture sèche suffit. C'est pratique. C'est courant, mais c'est incomplet. Les chats sont les héritiers des animaux du désert. Ils ne ressentent pas la soif comme les chiens. C'est pourquoi la nourriture sèche seule fait des ravages au fil du temps. Reins surchargés, vessie enflammée, cœur fragile. La bonne alimentation est celle qui hydrate. Elle respecte le corps du félin tel qu'il est. Et cette attention commence par le choix de ce qui se trouve dans l'assiette, et pas seulement de ce qui est le plus facile pour nous. Mythe 6. Les chats détestent l'eau. Certains l'évitent, d'autres l'adorent. Il existe des races, comme le Venturk, qui s'y plonge avec plaisir. Et même parmi les plus communes, il y a celles qui jouent avec les gouttes, courent après les robinets, regardent la pluie comme on écoute une vieille mélodie. Ce que les chats détestent vraiment, c'est l'inconnu. Et si l'eau est toujours venue comme une frayeur, comme une punition, la peur n'est pas celle de l'eau. C'est le souvenir. Introduite avec respect, elle peut même devenir un plaisir. Comme tout le reste de la vie féline. Mythe 7. Les chats d'intérieur sont heureux seuls. Combien de fois avez-vous entendu « les chats se suffisent à eux-mêmes » ? Mais ce que beaucoup appellent l'indépendance peut être la solitude. Les chats s'ennuient des gens. Ils se sentent abandonnés. Ils ont besoin de stimulation, de liens, de routine émotionnelle. Et plus encore, ils ont besoin d'être vus. Car l'abandon émotionnel ne fait pas de bruit. Il s'installe lentement. Et il transforme la vivacité du regard en apathie. Mythe 8. Les chattes doivent avoir une portée avant d'être stérilisées. C'est un mythe dangereux. Non, une chatte n'a pas besoin de mettre bas pour être en bonne santé. En fait, plus tôt elle est stérilisée, plus le risque de cancer du sein et d'infection utérine est faible. Cette croyance, romancée depuis des générations, projette sur les chattes nos propres idées humaines sur la maternité. Mais leur corps obéit à d'autres lois, des lois qui n'exigent pas de chatons, juste de l'équilibre. Mythe 9, les chats peuvent voir dans l'obscurité totale. Ils voient mieux que nous, oui, mais ils ne peuvent pas voir là où il n'y a pas de lumière. Ce qu'ils ont, c'est un don ancestral. Ils profitent de la moindre parcelle de lumière. Une lueur de bougie, un reflet de la lune. C'est pourquoi ils ressemblent à des fantômes silencieux qui traversent les pièces la nuit. Mais même eux ont besoin d'ombre pour se cacher et de lumière pour exister. Mythe 10, les chats se vengent. Ah, c'est l'une des idées les plus injustes jamais créées.
Il a fait pipi en dehors de la boîte parce qu'il était en colère. Il a renversé le bol parce que j'ai pas fait attention. En réalité, les chats ne se vengent pas. Ils réagissent au stress, à la peur, au changement, à un humain qui ne voit pas, qui n'écoute pas, qui ne comprend pas. Ce qui ressemble à de la méchanceté est souvent une demande subtile, cachée derrière un comportement mal interprété. Maintenant, respirez. Car le dernier mythe est différent de tous les autres. C'est le plus subtil, le plus négligé, et peut être le plus important de tous. Mythe 11. Il ne vous aime pas, il ne fait que vous tolérer. C'est peut être le mythe le plus cruel de tous, parce qu'il tente de réduire ce qui est invisible à ce qui est mesurable. Il dit que si le chat ne court pas à la porte, ne vous lèche pas le visage, ne se couche pas sur vos genoux, alors il n'y a pas d'affection. Mais l'amour félin n'est pas performant. Il ne se manifeste pas sur commande. Il se manifeste en silence lorsqu'il vous regarde dormir, lorsqu'il attend près de la porte de la salle de bain, lorsqu'il modifie sa respiration, lorsqu'il sent que vous rentrez à la maison. C'est dans ces petits gestes presque imperceptibles que se trouve la vérité. Non, il ne vous tolère pas. Il choisit d'être... Et chaque jour qu'il reste, même s'il pourrait partir, est une façon de dire « je suis là ». Et ça, c'est de l'amour. Et peut être que maintenant vous comprendrez ce qui se cache derrière cette vieille phrase. Celle qui reposait dans les pages oubliées du carnet de grand-mère. Ils ont les yeux de la lune, mais l'ombre les suit pour toujours. Car l'amour d'un chat est comme un clair de lune, discret, mystérieux, mais toujours là pour ceux qui savent où regarder